Venga, mamá di chihuahua. Venga, venga. De ta vie sur la planète, ébloui par le Dieu soleil. À l'infini, tu t'éveilles aux merveilles de la terre qui t'attend et t'appelle. Tu auras tant de choses à voir pour franchir la frontière du savoir. Recueillir l'héritage qui vient du fond des âges, dans l'harmonie d'une chaîne d'amour. C'est l'histoire de la vie. Phrase magnifique! Hakuna Matata! Quels sont fantastiques! Ces mots signifient que tu vivras ta vie sans aucun souci. Philosophie! Hakuna Matata! Hakuna Matata? Ben oui, c'est notre vieux credo! C'est quoi un credo? C'est Pumba le vieux credo! C'est fastoche! Ces deux mots régleront tous tes problèmes. Ah, c'est vrai. Tiens, Pumba, par exemple. Eh bien, ce très jeune facochère... J'étais jeune et facochère. Belle organe. Merci. Un jour, quelle horreur, y compris que son odeur, au lieu de sentir la fleur, soulevait les cœurs. Mais y a donc tout cochon. Un poète qui sommeille. Quel martyr. Quand personne ne peut plus vous sentir. Disgrâce infâme! Inonde mon âme! Je déclenche une tempête! Arrête! À chaque fois que je... Non, Pumba, pas devant les enfants! Oh, pardon. Hakuna Matata, mais quelle phrase!
dans notre humble chez nous. Vous vivez ici? Ça dépend des jours. Ouais, il faut laisser les fesses faire. C'est mal. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Il faut se satisfaire du nécessaire. Un peu d'eau fraîche et de verdure que nous prodigue la nature. Quelques rayons de miel et de soleil. Je dors d'ordinaire sous les frondaisons. Et toute la jungle et ma maison. Toutes les abeilles de la forêt butinent pour moi dans les bosquets. Et quand je retourne un gros caillou, je sais trouver des fourmis dessous. Essaye, c'est bon, c'est doux. Tu manges des fourmis? Ah, tu peux me croire, tu verras, c'est fameux, ça vous chatouille, hein? Mowgli, attention! Il en faut vraiment peu, très peu, pour être heureux. Mais oui! Pour être heureux. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Prenez la vie du bon côté, riez, sautez, dansez, chantez, et vous serez un ours très bien léché. Cueillir une banane, oui, ça se fait sans astuce. Mais c'est tout un drame si c'est un cactus. Si vous chipez des fruits sans épines, ce n'est pas la peine de faire attention. Mais si le fruit de vos rapines est tout plein d'épines, c'est beaucoup moins bon. Alors petit, as-tu compris? Oui, merci Balou. Oh, c'est pas vrai. Jamais j'ai entendu de telles stupidités. Alors viens toi, et en cadence. Oh, il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Pour être heureux? Pour être heureux. Mais si tu profitais de ce que tu es là-haut pour me gratter un peu l'épaule droite, hein? Gratte, oh, un poil plus bas, oui, c'est ça, c'est ça. Oh, oh, que c'est bon, Mowgli. Oh, que c'est bon. On va se servir d'un arbre et un gros, ça me démange trop. Ce que t'es drôle, Balou. Ah, c'est ça. Ah, oui. Ah, ah, ça fait du bien. Ah. Tu me parles de ma différence, je crois sans malveillance. Mais si dans ton langage, tu emploies le mot sauvage, c'est que tes yeux sont remplis de nuages. De que la terre t'appartient tout entière. Pour toi, ce n'est qu'un tapis de poussière. Moi, je sais que la pierre, l'oiseau et les fleurs ont une vie, ont un esprit et un cœur. Pour toi, l'étranger ne porte le nom d'homme que s'il te ressemble et pense à ta façon. Mais en marchant dans ses pas, tu te questionnes. Es-tu sûr au fond de toi d'avoir raison? Comprends-tu le chant d'espoir du loup qui meurt d'amour? Les pleurs du chat sauvage au petit jour? Entends-tu chanter les esprits de la montagne? Peux-tu peindre en mille couleurs l'air du vent? Peux-tu peindre en mille couleurs l'air du vent? D'or et de lumière, partageons-nous les fruits mûrs de la vie. La terre nous offre ses trésors, ses mystères. Le bonheur ici-bas n'a pas de prix. Je suis fille des torrents sur des rivières. La loutre et le héron sont mes amis. Et nous tournons tous ensemble au fil des jours dans un cercle. Une ronde à l'infini. L'amour est si commode, comme l'aigle royal, le trône impérial. Les créatures de la nature ont besoin d'air pur. Et qu'importe la couleur de leur peau, nous chantons tous en cœur les chansons de la montagne, en rêvant
de pouvoir peindre l'air du vent. Mais la terre n'est que poussière tant que l'ami.